Bhí Síle agus Máire ag tógáil na traenach go Gadaíocht don deireadh seachtaine. Bhí sceitiméní an domhan orthu. Thug tuismirí Síle go dtí stáisiún Houston iad. Dúirt a dad leo bheith cuaramach. Á mór a dúirt mam leo agus iad ag imeacht. D'fhág na cailíní slán leo. Fuair siad fiacháin i gcóráiste réasúnta ciúin. Hí siad in aice le fearr fionn a raibh spéaclaí gréine ó chathabhaige. D'oscail Máire a mála láimhe agus thóg sí a riamhar a glúine amach. D'fhág sí an mála ar an mbord agus thosaigh sí ag obair ar an riamhara. Bhí a sporán ag gobadh amach as an mála. Thosaigh Síle ag léamh a labhair. Tar éis tamhail hit na cailíní ina gcolla. I bhfeidhm na súil, rug an fearr fionn ar an sporán agus as go brách leis. Gadaí a bhí ann. Ní aice aine eile cad a tharla. Nuair a dhúisigh na cailíní, thosaigh Síle ag lorg an sporán. Chúidigh siad an carráiste ó bhun go bór ach ní raibh tasc nó tuairisceir. Bhí Máire trína chéile ar fad. Níor chreid sí gur tógach an sporán. Chuaigh na cailíní chun cainte le cigre na traenach. Duine siad dóibh cad a tharla. D'iarr sé orthú cur síos a dhéanamh ar an ngadaí agus ar an sporán. Gan mór an muile, chuir an cigre gléach ar na Gardaí ar a gcathain póca. Thug sé cur síos ar an ngadaí dóibh. D'iarr sé orthu bualadh leis an traein i stáisiún na Gaillimhe. Ní bheadh deis éilethe ag an ngadaí tuisc nach stadach an traein go throithidís cathair na Gaillimhe. Nuair a thrith an traein stáisiún na Gaillimhe, tháinig na Gardaí ar bord agus chúidigh siad an traein. Ghabh siad an gadaí. Chuir siad gleais ar a lámha. Thug an Garda an sporán do mháire. D'oscail sí an sporán agus bhí a cuid airgid go léir ann. Bhí riméid an domhan orthu. Well, is cinnte gur fíor don seanachil. Fillan an feall ar an bheallara.